Hi, welcome to Athbheochan. I'm Blue Niall, a musician, artist and designer from Dublin. In recent years I've found myself increasingly drawn to exploring, through my work, Irishness and aspects of Irish identity. I started sampling traditional music, writing lyrics in Irish and linking with like-minded people through collaborations. I started to notice that I wasn't alone. In the cultural fields of Ireland, something very interesting is happening. Athbheochan, or Rebirth, is a radio show about a new Celtic revival, looking at the explosion of new Irish art forms, utilising Irish accents, Irish language, samples of Irish music and colloquialisms, along with the renewal of interest in Celtic practices and aesthetics in Ireland and beyond. The show features music and conversation, and each episode will focus on a theme. I wanted to speak to a forward-thinking, young Irish generation that's fed up with certain aspects of the country and its culture, but immensely proud of other aspects. People who don't speak Irish but would like to learn, who are interested in Celtic mythology, and also love global music such as hip-hop and underground club music. SBTV are running a series of 6 episodes of Athbheochan to celebrate St. Patrick's Festival. This episode is called The Celtic Trap and explores the challenges we're facing today. You'll hear a mix of Irish trap music blended with trad, and also an interview with Mory, Irish language rapper, poet and activist, about the challenges he's faced and how he's put that into his music. If you like what you hear, please follow me at blue_Niall_ on Instagram, or drop me an email at blueniallblue@gmail.com and subscribe to the mailing list via the link below. You can also keep in touch with my guests. I've dropped all their social profiles below and would highly recommend following these interesting, creative people who I believe are going to shape the future of the country. Thanks so much for listening, and I hope you enjoy. Gurmila Mahagat, agus bear. Gurmila Mahagat as talk there in show tá ag sil go mór le seo. Gur mé máach as mé héine a bheit an seo. Tá mé ní deire seachna an ada a chahabh sa Slovak agus tá mé intin fós in a chola. So dhéanamh mé gach éireacht aglah má a dhéanamh dit ach ní méid mothú comhláidir faoi ma cuacht chora agus an cuacht bhfuil agam ar an teanga faoi láthair. Nar bhfuil ma intin sais ina chola heppin an Gaeilge arm, and sure, inis is a rís ach, lena mid a roiir right now. Nílas agam an bhfuil an méid de cuacht an chora laglaat ach, chuna sa dairn siad is far Gaeilge brist in Alberta Cliste, so sin an mion atá gan ar an show reinno. Bhí mar a caiint goganín sular hosníar mar faoi an star na Gaeltaigh hall sa cuid sin den den. Yeah, sin, ábhar bhfuil an sim a go montu. Ní bháin na Celtic ach just sais antropólaíocht an domhan ar fad. Just bí a gcónaí ar an idirlín, ag titim sios a Powell Wikipedia agus to make fecinn ar alta bháin eile agus sin ecem focail faoi grúpa daoine eile agus dhéanam cordaigh ar an grúpa sin agus thosaíam leis na Celtic agus is féidirlum críochnaí is an áis lornach le na daoine Turcach agus taking tú féin just tain sé a roi. Tegum go má, tá mé déirg mar an ggéine agus beagna like an star is simú le domsa ná an star nach gleisin tú faoi agus orintanta níl sé fiú críomh sios go ddíreach like tá sé tá cás sin an do cuid mór dar star féin star na tíre seo like níl níos mó go mrániam is steach ann níos lú go bhfuil actually agus tá sé daunting nar a fecinn tú ar an ólas seo go léir os de cór agus ceapan tú go bhfuil tú ag stri a faointe agus an sin os blion tú lehanach eile agus tá tú díreach san áta ar na hosí tú agus mar an féin like níl an bhéid sim agam sa star mánta is a bhfuil is a rudí eile like níl mór an sim agam is star an dara cogad damhanda nó na Rómánig nó na Gréigigh like tá sé simú ach tá sé sais
Biognach size an Elon Musk, Joe Rogan version of Star. What higgin to you know, real like fanboys kind of you know. Just na size dini will simagu. Well, ni gachtin tashin brush over condini a paintall you know. Tadini occurring on Simaku, it go hoira as a Romanic, August, size dinner at all, not happening in my Gamorlum, and Shin, Tomeg, $1 tangent and Shin. No, take him Gadir, Kata Ragged, August, no, Tasha Martian, you know, like, on rugby similar dumps a good person to Fuina Romanic, na on August Nagregi, na connoisseur. Come siad on scale more atá an faoin na Gaeltaigh. So le léimem go díreach isteach an though tá mé just I géirí dul siar beaganín agus just seans a thuirt dit just tú féin a chur aithne do chuoine nachhfuil aithne ar féin nó de ceol. Just inistún beaganín food féin agus, you know, the chuid ceol agus you know, cadastage connar hosnig too agus céin sais meown agus Jacka tá agad faoi. Well, yeah, Seán Mory Ó Muirgheasa is anam dom. Is rapáí mé as bailile achlia. Tá mé crothú ceol ar fa séim lína déag inis. Hosí mé scríb ceol ar bhí mé dem lína díis agus yeah, tá mé fós an seo. Tá sais íomhá den cuid is mó an fillite ceol agam le me ceol. Níl sé gcónaí fillite ceol is féidir you know, beag an spree a bheith agam leis freisin ach is dócha an rud is tábhachtach domsa ná go bhfuil seachtareacht ag bant le gach ceol le gach éireán a chum amach. Tá sé ceart go leor is féidir le taobh sais ceol a chruthú más mín le ach just dom hain ní eicem an fuinte a bheith ag chruthú, you know, alíonn gan seachtareacht cad é an fá, cad é an purpose le haid cad bhfuil ó dhéanamh agat. Sais ceapan go bhfuil galore hip-hop nua, you know, bhí sé gcónaí mar seo ach le déanaí níl mór an, you know, originality den cuid is mó. Bhí mé ag rá le hip-hop, you know, ma héal ar fad agus bhí sin ionach ach nuair fásam níos mó agus aithríonn motormí faoin down aithríonn, you know, ma blas a ceol freisin agus tá sé an dachardom éis le galore ceol inis a baisim agam montú beidir dem líon ó hin tá sé a bhád níos dachardom éisteach leis inis mar ní feicim mé gá leis an ceol agus cad éon céim fágil sé a crothú níl éon teachtarach lena lyricí, níl éon mothúcán nach bhfuil déanta ag an rapper riva sin, you know, mílta ó riva. Tá sé just tá go leor carbon copies de daoine. Ach, you know, ní mé gurí an argón sin I dhéanamh inniu, mar tá sé déanta agam hana agus tá sé déanta ag tá an size argument seo also on unoriginal in the slí hain, you know. Agus ní mé gurí a bheith an angry rapper a bhfuil fáib acu le na new school is a lehead, mar tá mé alíontóir rihfuil mé ceoltóir agus sin an rud a stábhachtach dom agus is an teachtarach an tá mé gurí teachtarach a chur amach agus is trí mean na ceol sin a bhfuil mé chur an teachtarach amach. Tuigim sin agus maithíom mar sin freisin. Tá difer amháin sa slí amránaí air. Ceapan go sé beaganí níos measa. So, you know, it's even lum hip-hop nua, you know, níl mé ar nós Joe Budden or whatever. Má saon rud, you know, éistem lei sin níos mó an sean stuff. Ach, tuigim fecim sa geol sin nóir nach bhfuil teachtareacht ag an alíontóir ag an rapálaí. Ní é amháin nach míon ein rud, you know, ein teachtareacht leis. Glachann siad le teachtareacht eile atá ann sa
sa gultor knows, no chocht o áte gan eile agus current si é anúil agus, command sheet leis, like fanan sheet leis on status quo. Captain go say on don Sherrick, agus like tá sé Dakar Mars, orinthe, is kill intok is leo one. But Capam man kill is far tá a goni tá raveload the size egg ag torliú agus better not raveload than bulletchiocht, better raveload sna Athbheochan, better raveload sa I cuasí eile, but tá sé ag brú, tá sé goni ag brú agus a goni ag dul átegan I mór an féin. Tá sé also tá sé cost simú godur tú don share an sin. Riamh coolla tú an hour on Reagan le Killer Mike. Coolla, yeah, tá an so tá argant sin arolalas agad faoi tá ní aontíam leis an argant agus ní ceapan go bhfuil an ceol hip hop an ceol is cáiliúil down gan fá eile agus dá méid an rialtas an bhearacá ní hásta faoi sais an cultúir sin ag sa lehead. Ní bai sé ann ach ceapan bhaineann siad buntáiste as an ceol seo a bheith a chur amach gád. Like I'm in love with the Coco, #1 hit song. Like Neil tá siad ansáasta an íomhá seo a chur amach mar croithíonn sé cultúir láidir a fecinn daoine óga sa bhearacá agus tá siad lánsáasta níos mó cream a bheith bunathe in níos mó cream agus feic ar an méid prisúní agus daoine a bhfuil sa frisún sa bhearacá agus feic ar an ceol a bhfuil á chur amach ag dun fór tá an réaltas éh hirir seo agus tá siad a géirí go cléisteáin na fear óg an ceol seo anas go bhfuil siad lánsáasta an cream seo a dhéanamh. D'ir sé nar scríb siad an ólas agam mar ceirhéon an documéid ach d'ir sé tá slavery illegal seachas dá méid tú sa frisún. Agus tá níos mó daoine sa frisún sa bhearacá anois ná a raibh riamh daoine ar na plantations sios in lá. So níl deire le an Sláviacht ar churbe sa bhearacá just tháinig siad feic siad ar slí chun é na abhreithnú agus is féidir le daoine arguing to gine sin like oh well tá na daoine fósaigh ag dhéanamh an cream is a lehead ach feic ar céimh blianta a chuirtar le duine le haid cream an bheog is féidir le fear dómh a bheith churtha sa frisún ar feadh 50 bliain dá méid sé a gcuid bia an siopa. Like níl sin botún ar churbe tá an chora sin dtíirchan sin le haid an fá céine agus mar dúirt Killer Mike nuair a bhfuil tú ag chur amach ceol bhfuil sais a glorifying gang culture sin é an damáiste bhfuil á dhéanamh agat tá tú ag taú leis an choras seo a bhfuil ag chur comhbhéh daoine sa frisún ach tá sin argant bhfuil le haid an bhearacá agus níl mé róbortha faoi foliteach d'America mar tá sé just one big feckin' mess agus níl mé géirí tá róbhéid agam le phlé an airn níl tám agam le haid an argant sa bhearacá. Sin é go ddíreach agus níl man cné an leis in iscínta ach freisin tá na daoine seo an tá Killer Mike an tá bhí me explained an sin faoi an air an This is America le Childish Gambino agus tá siad ag denmh séhir do credte just ag chuir aithne cad tarliúin sin agus ceann den na cúisina go raibh mé I géirí an aglah seo dhéanamh agus tú a chur ar an seo ná tá mé gcónaí brandú timppla ar éan agus agrá cáhfuil na séhir seo ag teacht cé tá ag dul sa tro sin agus so tá mé géirí just kaint faoi éan agus rockí a ras freisin chuig tús hip hop mar agus ná a dagan sé mar tá sé antáhachtach. But an céad ceist atá agam rilí ná
tá an brod agat as an tír, bheith mar duine éannach bíon tú, caint ghuelge ag rapáil trí ghuelge agus, caint faoi cuasaí na tíre. So, sulla downmod isteach sna viben actually, tá mé just a gurí ceistecurt faoi cad as a tagan an grá sin, céin fá go bhfuil tú có passionanta faoi agus cadí na rudaí faoi éireann a háíon leat is mó nó an dó lechar na láideachtaí na rudaí is láidre atá an mar tír. Sure. Is tóca go méid freigar an difriúil agam beidir cuaig nó deb bliain ó hin. Tá mé an bhródú le bheith airnach. Cínte. Ach níl mé có bhródú le sa bhí mé rive. Ceapan go bhfuil sais blind patriotism ag go Lord Daoine sa tír seo agus just ar an we're Irish, we're the best. Agus ní really smuoineann siad faoi. Now, tá an bród agam de bhór go bhfuil mid, mar bháil de tír nach bhfuil éon fuile ar láh. Ní raibh mid fórtach den colonial land grab ó tharla san Eorp agus, nuair bhfuil tú ag taistil tríd an down, pay áit a bhfuil tú, agus dearn tú le daoine go bhfuil tú airnach, fáin tú an méid grá sin, gach éon áit. Níl sé, níl an taobh eile de sin feic agam riamh. Ní bhéarlam smaoinemh ar tír sa down a bhfuil fáib acu leis na hairnig. Féidir cúpla daoine a Birmingham agus átainna eile sa bhreatain ach den cuid is mó tá grá ag daoine down. Like bhí mé sa Serb trí bliain ó hin agus, gach teach tábharna bhí mé ann agus gach áta a chuí mé agus dúir mé le daoine gur airnach mé. Bhí siad, thar an galach chun é sin a clistáil. Go háire, fecin golóir tíarna eile sais cosúlachtaí lena an struggle a bhfuil agan agus an struggle bhfuil acu. Now, níl mé gurí bheith mar commentator ar politics na Balkans. And ar feic siad go raibh ag labhairt in Merle. Hosig siad ag fecint ar who sais, atch, be like, right, an bhratainnig iad, nu veracánic iad, don méic mid bhratainnig nu veracánic, ní bai siad rá sásta mid a eáil. Ach an sin ar a dairn tú gur airnach chu, athraíonn an cuma ar a aig, díreach, like straight away, agus an sin, tá sin an grá leat. Agus ní ceapan go bhfuil, sais, níl mór an tír eile sa down ina bhfuil daoine cósásta bhuala leat agus, fáil an faoi do tír. Agus ceapan siad go bhfuil mud fós, tír lán na réimhlódaí ó bhfuil réic an piocsús ar gunnaí agus trid na bhratainnaí go rís ach, ní raibh mé gurí ráló nach bhfuil sin an cás níos mó. Ach bhí mé sásta, indulge na fantasies go bhfuil mud fós. Réile trid. Agus beidir go bhfuil ach, caithí an tír seo haspándum go bhfuil mud ré a rís. Ach tá an bhród agam sa Gael cultúr, drasla mé ar scoil Gaelach. Bhí mar a gcónaí mar bháil den slua, a raibh ní raibh bhí gá airt a bheith bródú, like ceapan go bhfuil an íomhá afrathe go mórmhór sna dead bliana déarnach. Ach, bhí mé gcónaí ag léir le daoine a bhí ag rudaí lom mar, is teanga mar a bheith agus, tá argument a rólas agat, agus tá cinnta bhfuil gach den ag éisle seo go bhfuil an argument a rólas acu freisin. Ghéanann sé do bród níos láidre a rís, Dá méid gach duine sásta, níos sásta faoi agus, ní a bhéin nábhíomhá leis an Gaeilge. Ceapan bai sé ní baimid, nach baimid lís nú bhródú ach thuann sé sais tine i do bholach chun níl is dócha céim fág go crothaíam an álíonn an Gaeilge ná go bhfuil is dócha go bhfuil dúilgas orm a dhéanamh mar rih mé hain, ní rah aon duine as chun é bhaile lí a riamh a chur amach ceol hip-hop sa Gaeilge ach sin, milliún go leat daoine
agus tá nícap agan sa hui agus mopéid agan san nuair agus bhí arm dúirt mé caithí duine éigen bailíoch lia a chur ar an mappa. Ní amháin le haid bailíoch lia, just tá mé géirí go mé na céad glúisina eile de daoine airnach broúil as an teanga. Ní ceapan go bhfuil go leor sais cutting focal go bhfuil go leor contemporary alíonn amachchan sin tríd man na Gaeilge. Bhí cór agam le déine le leireathirí le production company baimid again of documaid le chéile. Tá siad again a focus ar hip-hop as Gaeilge don documaid. Agus bhí siad a rá an fághuimid again a focus ar hip-hop ná go bhfuil sé sais an phríomh ceol bhí láthair a bhfuil contemporary Gaeilge ó úsáid acu. Agus tá sé an tábhachtach an teanga a chumad bheo, agus ní féidir le teanga bheith bheo gan an alíonn a gabhain leis. So dúir tú, so tá sé sin an simú, agus is léir an brod atá agat. Ag dúir tú freisin, an slí gur thosaigh tú an sin, bhí sé beagganín ar nós, go bhfuil an brod sin ní go bhfuil a lán fáilim agat agus just ag breanú, agus cad é an taobh eile mar sin, ar an tíoríntach níl fuil ar na lábha is simbal mud den down, tá cuairthe aghain i ngách áit, tá an teanga iontach seo, a spragan an passion seo onan, cad é an taobh eile, cad atá cear, mar maithíonn sé orintha in scóil rud éigean an cear leis an tír faoi láthair nach féidirlinn boga a rá, so tá an simagam de thuirm faoi sin a chléisiint. Well, caiid mé dul as go dtí cad a dúirt mé faoi tá sé sais chuige. Agus an rud eile dúirt mé faoi blind patriotism, just daoine a bhfuil sásta le léonn siad an céad leathnach don star airnach. Agus déanann siad gachrid ar gachrid, tá siad a gcónaigh leir faoi 1916 agus an seo san siúd. Ach níl mór an eolas ag an gná duine faoi rudí eile ó tharlú. Agus an sais tá sé bhreisin sé de crí nuair léonn tú go leor de star airnach, mar bhí go leor daoine in éireann a bhí donna is a bhín a bhreatanig agus na daoine a bhí a cathab seile ar na réimhlódaí nuair bhí siad ag siúil sús go dtí ní ag sé ag bhí mar ag gcónaí a ghéanamh dochar a gcuine a chéile agus tá sé sin an simú, mar tá agus seo rud atá méid smuoineh faoi an lán, agus leis an seoseagus an Johnsonmh a léigetá faoi bhana gom, tá mé géirí breanú ar is slí amháin tá na rudaí mar seo go séirí, agus bhí siad mar seo hana, níl gá is féidirlinn dul a bac dul séir níos fuidean an a bratnig, is féidirlinn dul séir go dtí na fear bullag agus rudaí a bhí sna sean scéalta sa bélidas chun cléisisin faoi daoine ag leir cuacht agus daoine ag gan a bheith macánta agus gachar mar sin. A freisin, so tá rud amháin gur just tain sé timpeall agus ní bhíon aon rud a athraíonn, agus sa coex sin, is féidir leat ará céim fág an dhéanthin réimhlód mar, rocky sé rá sé réanas. Ach, ag an am céine, tá rud éigean a athraíonn, agus, an látá nu ann, is slí amháin tá mud go ddíreach mar an ggéine is a bhí me a gcónaí. Slí eile tá mud an difriúil, agus rud amháin atá ná an technoliacht agus an idirlín, agus, bhí sé simú go nearna tú tráchtar sin níos luithe ag rá caithim a dul ará ar na sráidna ní féidirlinn na meán seo a úsáid mar níl siad cruthaithe chun rudaí a athrú, agus tá sé sin simú, tá sé simú go bhfuil na comhlachtaí seo an seo, tá sé simú nach tíar bocht mu de heile tá airgid ann, so so braíonn sé beagganín difriúil agus ag smuoineh faoin todhchaí agus an todhchaí atá go
fada new explain fui million 3 mile like call mudig dul agus cad é an best case cad é an á just massa agus chunas gur féidirlinn beidir éilú lá aigen ón mallacht seo an sin focail an gceis seo atá an mar tír. Yeah, now currently a kesher níl siad riamh sástal am a fragra. Ní ceapan go mai daoine ann i trí le bheith a conta. Either buy me down new tá climate scientists Galermi ceart. Buy sé site like fecker tá galore, evidence and shin. Darren going with, Emma had gone Cade blian. August Neil May Geary, a bit on pessimist and show Tommy realist. August mar dart me tadini goni me Austin or Tom Fagger Shogum and cash. But Tasha size hopeless. Tasha sink or swim, Mona Arian Ruddy on a lua. Neil Shanter be agan. So ni feder lum a Róg Quinta caught a captain Gamaig on the Tauki Mar. Mark we law her Neil Ain Glushukt a Gwina on chorus show. I will lauder galore Canain Rud Afri. August thought, the folatory galer again COP26 just a lower cack a machas avail for Ruddy Canahu, Neil Ruddy Canahu. Like the high Tauki, Nadini Kahimid of Mar Dini one Harfoot and down ta global rave load a hostel kun Tauki, well, tá sé sin ansimil agus ní hé nach go mé sásta am ansásta mar tá sé ansimil le fáil isteach an ach tá mé gur chuirla chéile okay, sin rud amháin réimhlód damda agus céin ró atá an de airan is sin ach rud eile a chuann sé in incindom ná tá airan eile agat, right? Tá airan agat talamh a leirann tú faoi cuasaí in airan agus chunas cadadá cear. Tá airan eile agat in ís nua agus deir tú dríocht ís nua. Well, the musher and drip to thought out, but beag na connig boss na seancuí ach san níos nua tá mud a rugú iad. Cén cad é an ggóheic sin, like mas realist tú ach an sin tá rud tá áit éigen tíbhiste go naithníonn tú go bhfuil drip, go bhfuil rud éigen ann. Tá raveload cultúr ann. Like, yeah. Is tócha má fectar duine ar an chora seo beidir by smíth acu gur bhfuil mé go thomláin pessimistic faoin Tauki agus níl sin fear ar curve. Tá is a go méid bhí an cad a hálíonn sa Tauki ní baimid tócha amach as na creidú nua a bhfuil agan. Tá raveload culture siúil fi láthair. Tá daoine a bhád níos brodúil as an seanga gaeilge ná bhí rive. Fiúan má sé go bhfuil daoine an anna leirtú nach bhfuil tá an bród ann agus tá sé ag fás gach bliain. I'm Blue Niall and this is Athbheochan. In creating this show, I worked with some of my favourite people and we had lots of extra content. I decided to split the interview in this episode into 2 parts. The rest will be aired in my regular slot in Dublin Digital Radio and through my Insta. If you want to keep in touch, drop your email in the link below this video. Thank you so much for listening. Gur míle mágad. Agus down the casa mar leaf road by an fungi shot like a lim of ring load they gale a car they gale and shot road show he kill the hand kill and rave load co other is a willing down the casa mar leaf road by an fungi shot like a lim of ring load no conic boss and a shankwe
Oxa nish nua, Tomida Roku Eel. Rave more a kun bane a guardian. Kaya will it come and sketch and a guardian. He'll fall the river mortal quick and fail at Ervon. So Curran jog in a Volok house of Cunha on son. And ish gocht in a Ella. Taragilum, Tommy the Gimakalua. Susan must boss long. So Taranias, ma far Taranias. Tommy Glurg fit a Kuig air keys. Neilin Simagum and Narigid the Eek. Neilok Simagum and Kahav cannabis. So Taranias, ma far Taranias. I just lay low, I can't lay back. I'm an anxious boy since it was way back. And I lost my youth, don't wanna way back. And the walls to be, I wanna break that. All the fakeness, I don't play that. Hate the ways that they chat, try to pull me on the same track. No way lad, le the Chalín, she a Cahav, Nila Sagum, Fuin Gadref, Chamig Lita, Imachola, Kubla Mila, Solar Stop me, Nima Kita, August Tosa, Lanadina, Toshi Lofa, B McDowsa, Glocka Shota, Kubla Bangers, Saxapota, B McDowsa, Egg and Flat, Chrissy Cash, Sister Mesha, Aaron August, Nia Ran, she external make brand, Toshi Tap, Toshi Shan.